Ер Маьлхара босе. Солнечная Поляна яха моттиг я ер. Хоза моттиг я ер. Хьаста ба оаш, цӀена хьаста ба ер. Мала, чай де, любой хӀама де. ЧӀоагӀа хоза хьаста ба, хоза моттиг я ер. СалоӀа нах сувцаш моттиг я ер, туристаш сувцаш моттиг яц. Дукха мел бараш, вай бараш ба укхаза сувцараш. Хьал ер мел хоза моттиг я, шоай бӀаргагой шоана. Хьажал хӀанз. Ер хӀама дий, ер хӀама. Укх хӀаман тӀехьа магац сона, бакъдар аьлча. Ер хӀама деш вола саг вий ер? Уж мисал дукха цхьан метте хьа цӀо салоӀаш баьгӀа нах, шоай гӀулакх даьхачул тӀехьа, ну, бийру цӀено яьчул тӀехьа, хувца аьнна, хьаараяха Ӏокхайса. Деларе цаӀ-шиъ иштта, дехьа-сехьа угӀаш хилча ший дарс. Хьа, ераш ят. Хьа, ераш ят, ераш фиш оаш кхета ца дой. Долаш тайпа дӀаалара бехк ца боахаш да шо, использованный памперсаш я ераш, хьа. МалагӀа тӀехье хьалкхе дог доаха саг ва, ший дезал иштта цӀено лелаеш вола саг ва. Ший вахаш вола метте, ший лаьтта, ший цӀагӀара хьа а кхухьаш, укхаза Ӏокхувса-кхувсаш, ер моттиг бӀехъе волаш вола саг ва, малагӀа тӀехье хьалкхувр дог доах цо. Яхь йолаш, денал долаш, дин чухь болаш, нийса болаш. Тхоай нувхаш, тхоай кхоллаш оаха Ӏаш дайсай шоана, оаш фу дергда сона хац, хьалгуш шун дер. Ау. Чураш хӀама, бусалба наха де йиш йолаш хӀама дий ер. Даьлах кхера деза ци. Дукха укхаза хьатӀалелла машин, Ӏаш дувца ма езаш яцар ераш. Сона хац хьона. Так. Тхоашта тӀехьа нувхаш оаха Ӏаш дийсай. Даиман иштта Ӏаш дийсай аз, укхаза хьа мел венача хана ер хӀамаш. Жоп лургда-кх оаш, оаш шоашта корадоагӀе. Ерра орал доллашехьа хьадий, хьал ерра орал доллашехьа хьатӀалал, хьал оаш хьал паргӀата моттиг я укхаза хьатӀалал. Машин хьатӀалелла, из доккха дуне мел да, из ор да из хьал, хьал укхаза гӀолла хьатӀалал йиш йолаш я, хьал паргӀата хьал да, дехьа я хьатӀалал йиш йолаш я. Вай хьатӀадийса, чураш хӀамаш я. Ер жоп лургда, Далла жоп дала дезаш да-кх массавар. ХӀара вар.